Apon bo khoroksa chwng haino rwchapmung hapangni borok, bass guitarist bo, bo khoroksa music composer. Hingkai chini takhuk Apon, bukhuk Ojuta Rani no yakpai yapharkha. Hingke ang koinai paithago Toyati Debbarma tai Jamatia. Takhuk Phijen Jamatia, bukhuk Usarani no chini ri kutung chwng yapharmani mukumu yapharnai. Mina Rani hai khe ba Sunaiti nwng tabuk bo phaiya kho, bukhuk nwng je jaga bo tongo phaidi. Phaidi chwng tabuk ringnai Mina Debbarma. Mina Debbarma. Sachindra Debbarma, Sunaiti Debbarma. Tumung phaijak hwnkha khe dangsa saka kasa phaijadi, takhuk okra tei bukhuk okra song. Nai tongnai, logiri tongnai takhuk songno koinai, chwng tai lerliya, omo rwbai kha hwnkhe no chini mukumu rwbai kha hwnkhe no chwng rwchapmung mwsamung panda chengwi rwsinai, norokno logi sannai, norok ready tongjadi. Takhuk Sachindra, Sunaiti, takhuk Mina Debbarma, norokno koinai. Hello, o yakpai hai khe ba mukumu yapharnani bagwi ang koinai. Chini sound no twi samung khlai tongnai takhuk Biswajit Agartala ni phaijak nono koinai. Hayung sound ni bubagra nono koinai, o yakpai yaphar phainani bagwi takhuk Biswajit. Hai khe ba chwng bono Kokborok bai hwnkha khe Hayung Debbarma hwno. Hayung Debbarma bo tabuk chini o bukhuk okrajwkno yakpai yapharnai. Belai hambai takhuk Hayungno tai bukhuk chakrajwkno bo belai belai hambai. Bukhuk Mongolakshmi no koinai, bukhuk Mongolakshmi nwng je jaga bo tongo, please, dangsa saka kasa pai chwngno kisa jora rwphaina bagwi, bukhuk Mongolakshmi, khe takhuk Sachindra Debbarma no yakpai yaphar, Romesh Debbarma phaikha bono mukumu yapharnani bagwi ang Biswanath Debbarma thangwi tongo. Hambai, dorno. Takhuk Sachino tabuk yaphar yapharnai chini Dara Biswanath. Hain hai, hain hai koinai ang, Dara Biswanath no. Hain hai. Chwng rwchapnai mwsanai rok siming, norok bai chwng siming no, oro tei kebo kwrwi takhuk song. Chwng khoroksa rwchapnai, khoroksa tamnai, khoroksa mwsanai hinwi nukjagwi tongo chwng. Ani kok, nini kok, mani kok, Kokborok kok rwchapmung rwchapwi, Kokborok mwsamung mwsawi chwng norokno 365, hai khe ba 365 din, hai khe ba bosor kaisa, hai khe ba bisa norok bai chwng gwdalwi tongo, bisa norokno chwng tongthogwi tongo, norok chini rwchapmung bai kabo, mwnwio, tongthogo, khajalaio, haini bagwi chwng norokno logi sano, chini rwchapmung pirthani, chini o rwchapmung rwchapthani khwnawi norok chwngno omo hai khe chubai tongjabaidi takhuk tei bukhuk song. Hingke chwng norokni bagwi mukumu tuphaimani tongo, a mukumuno chwng yapharnai. Kwchangma jora ba, kwchangmani manwino chwng baknani hinwi tubui phailaijak tini. Phaidi hingke chwng o pandano chengwi rwlaiano. Takhuk Sumon tei takhuk Prohor. Prohor, nwng je jaga bo tongo, please, chwng phaidi. Dangsa saka kasalaini kisa. Norokni chubachu bai chwng tini norok kamio thong thong dadak sidak mwsailaijak. Norokni rwchapmung, Sumon nini tamung Tipra hasteo teibo kuchugo kasathung. Obo ang tini sanja jorao norokno asirwad khaiwi sasiwano. Hingkhe phaidi hingkhe chwng takhuk tei bukhuk chwng bumung salai naharlaino chwng tabuk chwng sam samni ringnai. Puila Sompoti Debbarma, bukhuk okrajwk Sompoti Debbarma nwng Sompoti hai khe ba Sampoti, Sampoti na? Sampoti Debbarma, okrajwk, chakrajwk, nwng tumung noro phai tongo hwnkha khe nwng please, chwngno khairokjagwi nwng stage saka kisa kaphaidi. Nono chwng kisa mukumu yapharnai. Takhuk Sampoti. Aboni yagulo tongo Bisambor Debbarma. Norok tumung oro phai tongo hwnkha khe norokbo stage saka kasa phaidi. Norokno chwng kisa, nonobo chwng kisa yapharnai hai khe ba mukumu yaphari kalangnai chwng norok kamio phaimani bagwi. Bukhuk Sampoti phaikha, bukhuk Sampoti no mukumu yapharnai chini Pinson no koinai, nini nwng yang phaiwi, bukhuk Sampoti no yaphar phainani bagwi, tai bukhuk Bisambor no yakpai yapharnani bagwi, hai khe ba mukumu yapharnani bagwi, ang koinai bukhuk Sorgosri no nwng mukumu yaphar phainani bagwi. Takhuk Prinson bo hwnkha khe Tripura Kungbara Hukumu Bodolni secretary twiphang, bo bukhuk Sampoti no ri kutung kaisa yakpai hai khe ba mukumu yapharkha. Bukhuk Sorgosri no koinai, bo hwnkha khe Bisram Debbarma no ri kutung, Bisambor Debbarma no ri kutung yapharnai. Bukhuk Sorgosri hwnkha khe khoroksa bo tabuk Tripura hasteo chini Kokborok rwchapmung rwchabwi tongo. Tai koinai bono bo ri kutung yapharkha bukhuk Sorgosri. Obo chini Ragini Hukumu Bodol, tai Kungbara Hukumu Bodol, Tripura Hukumu Bodol khorokta miliwi chwng tini no pandano sajwk laimani mari. Hingkhe ang tabui ringnai Subainno da omo? Subainno Debbarma, Subainno Debbarma bai Dushason Debbarma no koinai takhuk okra, hai khe ba bukhuk okrajwk, chakrajwk, norok tumung norok phai tongkhe norok bo phaidi, chwngno kisa logi ri phaidi, chini dangsa saka kasa phaijadi. O yapharno yapharnai takhuk Prohor tai takhuk Sumon, o yakpaino yapharnai hai khe ba o mukumuno yapharnai. Takhuk Subainno, bukhuk Subainno bai takhuk Dushason Debbarma, norok tumungno phai tongo khe norokno ang koijanai, dangsa saka kasa phainani bagwi. Takhuk Dushason no yakpai yapharnai chini takhuk rwchapnai, norokni kamini rwchapnai, norokni kamini sajla, takhuk Prohor yakpai, hai khe ba mukumu yapharnai. Hingkai Subainno Debbarma, bukhuk Subainno nwng tumung phai tongo hwnkha khe dangsa saka kasa phaijadi. Bono yakpai yapharnai chini guitarist takhuk Phijen Debbarma. Subainno Debbarma phaimanliya, boni sajwk wngkhana, haiya khe ba hamjwk wngkhana, bini yakpaino yachak phaikha. Hingkhe tabuk Monoranjan Debbarma, Ongoti Debbarma no koinai norok bo tongo, phai tongo khe takhuk okra, bukhuk okrajwk, norok chakrajwk, norok yang sakao kasa phainani bagwi koihoro. Ang o yakpaino hai khe ba ang o mukumuno yapharna bagwi koinai ani chwrai phangsini ani yar hinchinai hai khe ba ani chalai hinchinai ang bono dara nungo. Ano rwchapmung rok sirnai chini Mohanpur kamini ani da Ashok borokno yakpai yapharnai hai khe ba mukumu yapharnai chini Monoranjan Debbarma bai Ongoti Debbarma no. Hingkai ang takhuk tai bukhuk okra chakra rokno ang koinai norok tumung phai tongo hwnkha khe nokni yakpai yachak phainani bagwi. Ongoti bukhuk okrajwk chakrajwk, Ongoti tumung phai tongo hwnkha khe nwng nini chini yakpai yapharmano yachak phaijadi, tumung bo phaiya hwnkha khe ba bini nukhungni kebo phaijak hai khe ba sajwk, hai khe ba hamjwk, hai khe ba sajla, hai khe ba chamarisa jodi tongwi tongo hwnkha khe phaijadi. Bukhuk Ongotini nukhungni kebo phai tongo hwnkha hwnkhe, Ongoti phaiyaui tumung Ongotini nukhungni kebo phai tongo hwnkha khe takhuk song please kebo phaijadi. O nakar sano switani hai khe ba ang porithani abo chaya wngkha na Agonti Debbarma, Ongoti ya. Agonti no koinai bukhuk chakrajwk Agonti tumung phai tongo khe Osuk Debbarma nwng biyang bo khar thangkha ang saimaliya, nono ang haino hai ringnai, dangsa saka kasaui chini yakpai hai khe ba chini mukumu chwng yaphari kalangmani ri kutung kisa yachaknani bagwi. O ri kutung mungsa ya. O ri kutung nini nogo bo tongo, ani nogo bo tongo, chini jottoni nogo no tongo tabuk ri kutung. Kebo ri kutung chumyaui kebo tongya. Haino obo chwng masing jora ba omo rwkha hwnkhe samungo chugano hwnwi chwng chini mukumuno yapharjakmani se. Chwng aswk kotor to yapharwi manya, chini mukumu norok kamio chwng phaiwi program khlai phaikha, obo chwngno muitu manthung hwnwi chwng just yapharwi kalangjakmani se. Hwnkhe chini da Osuk, Agonti bukhuk chakrajwk Agonti no mukumu kisa yapharjago. Hwnkhe aboni yagulo Bimola, Radharani chakrajwk rok norok tumung phai tongo hwnkha khe norok no bo ringnai dangsa saka kasa phainani bagwi. Bimola bai Radharani Debbarma. Nidani Debbarma, Patal Koina Debbarma, norok tumungno phaijak hwnkha khe norok dangsa saka kasa phaijadi, norokni bagwi chwng je manmani chini je yakchukmani, chwng norokno mukumu kisa yaphari kalangnani muchungjago, norok hai chakrajwk, chakrasa borok rokno. Phaidi, ang ringnai Bimola Debbarma, Radharani Debbarma, Nidoni Debbarma, Patal Koina Debbarma, norokno koinai, norok tumungno phaijak wngwi tongo hwnkhe norok yang phaijadi. Hai khe ba norok nukhungni, norok phaiyaui norok nukhungni borok kebo phaijak tongo, sajwk, sajla, chamari, tumung suk, sukba, sakba tumung phaijak tongo khe norok phano phai manno. Obono yapharnai takhuk Sumon. Bo khoroksa tabuk chini bodolni leader player, hai khe ba dulok hino bono, bo tamnai. Thinango bini teibo lama kuar khe nukjaknai, bo tabukno chwng bai baksa gwdalwi tamwi tongo. Takhuk Sumon yapharnai, Bimola, Radharani, Nidoni tei Patal Koina Debbarmano Sumon yakpai yapharnai. Chwng bisi torwi manjaya, haino ri kutung kisa yakpari yapharkha mukumu norokni kamio phaimani hinwi chini okra chakra rokno. Chwng teibo muchungmani tini okra chakra rokni bagwi chwng kaisa panda kholjak tongmani, phiya kisa deramung tongwi chwng tubui manliya, chwng nang mankha hwnkhe chwng hangraini yagulogo chwng norokni kamio tei waisa chwng phai tongo, doctor rokno tubui keboni mokol naijaknani tongo khe abono naijagwi manai norok, aphuru chwng health camp khlai tongo chini mokolno twiwi norokni club o chwng o panda khlai phinai, takhuk okra bukhuk okra songno koinai norok aphuru ready tongdi, chwng norokno saklai rwano. Hambai. Phaidi khe chwng tabuk ringnai Goronti Romesh Surobala, Goronti Romesh Debbarma, Goronti Debbarma, Surobala Debbarma, tumung phaijak hwnkha khe please phaijadi norok, norok bai chwng kisa malai langnai, norokno malaiwi chwng norokno mukumu yaphari kalangnai. Nidani phai sokphaiya kho, nwng tumung oro phaijak kwrwi Nidani Debbarma, hai khe ba bini nukhungni borok kebo phaijak hwnkha khe nwng phano phai mano, kebo wngwi mano busuk, wngwi mano bo sajla, wngwi mano bo chamari, wngwi mano bo hamjwk. Phaidi khe chwng tabuk ringphinai Goronti Romesh Surobala. Norokno ringnai, norok tumung oro phaijak hwnkha khe takhuk okra chwngno koinai, norok phaijadi, chwng bai baksa chwngno kisa gwdalwi chwngno jora rwdi. Chini mukumuno norok kisa yachak jadi, Goronti Romesh Surobala. O borokno yakpai yapharnai norokni kamini no sajla takhuk Prohor. Yapha khorobwi kisa lamsok laina chwng takhuk tei bukhuk song. Tabuk ringnai Ruposori Usarani. Ruposori bai Usarani tumung oro tongwi tongo hwnkha khe norokno bo ringnai. Phaijadi, bukhuk chakrajwk song. Norok chwngno kisa logi riphaidi. Chwng norok bai malaina hwnwi se phaiwi tini norokni amchaio chwng tini phan thonwi wansuk lai phaijak norok bai chwng tini malai langnai hinwi. Takhuk tei bukhuk chwng o panda paikha hwnkhe no chwng chini rwchapmung panda chengwi rwnai, mwsamung panda chengwi rwnai, chini logio phailaijak chwng dolnwi tini kwthalai phailaijak chwng norok kamio rwchapmung rwchapna hinwi. Bukhuk Ruposori no yapharnai takhuk Prinson Debbarma. Usarani tumungno phaijak hwnkha hwnkhe, bukhukjwk nokno koinai, phaijadi nwngbo. Chwngle norokni bagwi se phanthoni phailaijak. Norok tumung chwngno oro phaiwi phaiyangwi tongo hwnkha hwnkhe chini belai kha khamnai, kha dunai.